A ver las manitos, Miguel. Me parece que estás muy toqueteiro. Pareces tu papá. Sí, lo que pasa es que estas manitos son como autitos. Quieren recorrer las curvas. Mucho alcohol esta noche. Mucho alcohol. Me parece que no llegás al final de la fiesta. Bueno, y si hacemos una fiesta privada, ¿qué te parece? Me parece que sos un guarango porque soy la madre de la novia, ¿entendés? No puedes decir eso. ¿Qué pasa, Martín? ¿Estás pensando en la monita? Ah, bueno, vos sos un amigo, te agradezco muchísimo, Alfredo. Perdón, me pareció que querías un poco de consuelo. Alfredo, me estoy casando con Constanza, no quiero escuchar hablar de la monita. ¿Me escuchaste bien? Sí. Perfecto. Tenés razón, discúlpame, acá estoy al pie del cañón. Sí, mirándole el escote a mi suegro. ¿Acaso no es preciosa? Estoy más solo que un perro, hermano. Connie, por favor. Uy, cuando entró el civil, me miró y me echó un gualicho gitano. ¿De quién estás hablando? ¡De la mono! ¡De la mono macabra gualichera! Chiquita, no insista. Ya lo dijo el médico, querida. Te intoxicaste, sos alérgica a la centolla. Esto te pasó por gorda, Conita, por gorda, por favor, ¿entendés? Connie, tranquilízate, ahora tenés que descansar. Quédate tranquila, yo me voy a encargar de suspender. ¡No! ¡Descansar no! Pero, chiquita. ¡Me tengo que casar! Calmate, ya estás casada. La ley te ampara, Martincito no se va a escapar. Mi amor, mira cómo está esta chica. Connie, basta, quédate tranquila. Prométemelo. Obvio. Pero claro, chiquita. Obvio. Anda, ahora quiero que descanses. Hay que suspender. Un poco, suspendemos sí. todo. Y después hay que suspender vemos. La boda. ¡No, suspender no! Mi amor, pero mira cómo estás. Sos un monstruo espantoso. ¿Cómo te vas a casar así? ¡Maldita de porquería! Chiquita, pensa la foto. Jacqueline. Sí, yo mejor me voy, pero suspendo todo. Digo a los invitados que no hay Jacqueline, por favor. Vení para acá. No te retuerzas más. Por favor, quédate tranquila, Connie. Que tenía hambre, gordo. Porque hacía una semana que no comía. Y lo vi los bocaditos y me los comí. Bueno,